Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú zoruliya message loi aiccí. Kessú hotábattárattu sorki zagói de báiyaindóre kessú icára dibálla bóli onárar muúntu aiccí. Te Allar waste báiyainde guccá bezar noóiba, onárar honó attack gorídde noó. Onáráre nobuzódde yíanoré buzái dibálla bóli onárar muúntu azadde. Kiyólla, age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Onára fottí ekzone buzódde, sinódde, yíanolla bóli añí onáráttu, onárár hañsé barbar request gorír, onára Allar waste guccá bezar noóiba. Agottú añí kessú hotá fúnai, yar baade kessú hotá buzái dim. Hello, bái, aram asó né? Ó, 1 minit, 1 second, voice yián baade, Romzanor mazé bout dhoilla voice ókkol accíl to. Cúkuriya. Endilla voice no ela forto de bicí age. Bahar hal 6-7 bosór baade neeli aiccí. Te yián loiyóre ekkená goríyore, ya, falda tulí disó na. E 9 October or baade lotiya añára ziyán hoilam, ARSA hoóde íba Bormar military, Bormar military hoóde íba ARSA. Yián ki borabor óine noó, aijja Idor din voice ziyán aiccé eriya, 1 minit, 1 second. Yián loiyóre, yar baade Romzanor mazé bout voice ókkol neelila. ARSA loi Bormar military loi uggúa óiyore. Mogore marer hoddúa. Endilla bout dhoilla voice ókkol. Ya báfi só na. Uçá nagaiya, no. Tui ziyán hoór yián sóiyi. Iín zetará niki hotá yián hoór, yián, manúic iín ARSAr supporter kualai, iín ódode tore dolor manúic. Añára honó nobuzí de noó, añára gura fuain noó, hotá buzí faijjón né? Eén hoiyóre mani ARSAr supporter kualaiyóre ARSAre mani koumor muúntu Bormar hókumotor fáñçor mazé asé hotá yián banadde. Hotá buzí faijjón né? Toré añí yián nagaiyaré buzái di di. Hotá buzí faijjón né bái? Tui kiyólla, tuiyó guccá noóis, toré honó gail dibálla noó, gail nodiyúm. Tui ziyán niki buijjós, yiáno sóiyi hotá ekkán neillé de tálla tui hoi faijjós diya. Hotá buzí faijjós né? Añí ítare kessú añí buzái di tóile. Macállah, jazakallah khair, Allah ti, Allar dorbaror mazé sóida zehere Allah ti dua goró mor báiyain. Incállah, añárar ARSA mumin báiyain fura Arkanor mazé supply, alhamdulillah. ARSAr dase kina hoó, zetukkún báiyain asé, bekkún ambushor mazé asé. Alhamdulillah, ehón Bormar government e dase kina hoó, tarár loiyaré dase hagos fana goríbolla buliyaré hagos ókkol hín laila dedde asé. Yar baade zetukkún sóru saman diya fore dibo, de giya lage, hétukkún bekkún dibo hoódde hín yó asé. Bout dhoilla mamala ór, alhamdulillah, bos ekkana dua goríba. Fura Arkanor mazé, añí dase kina hoó ARSA ehón alhamdulillah, hókkor jomat. Te batel dase hótom óibar thaim aiccé. Incállah, hókkor fúañti añára jan mal dháli diyaré mumika age bori zai. Mor báiyain beca beci kamiyabi tákiyo. Jazakallah khair. Kena are. Tui ebe jazakallah khair no hois. Tui gene, añárar hókkor jomat, añárar ARSA, en hoódde tor abas loiyóre añára sini, tui honnúa? Hotá buzí faijjós né? Tui ARSAre golai dódde. Tui ARSAre golai dódde. Ín añára zani, sini. Añí añár zedún niki koum asó, añár Rohingya maa boinain asó, onorá honódin hoiyó de asé né? Ar onorá sóiyi ARSAr bútottu hotá yián hoiyé de asé né? Nái. Ze nalayeke hoiyé ARSAr supporter kualaiyóre, íte ARSAr supporter noó. Íte uggúa ARSAr supporter, mane ARSAre ki gorédde? ARSAre Mog Bormar agent banadde. Mogore zehón ARSAye zehón goru fiça der, yíanottún fet furedde tolla hotá yián hoódde. Yián hoiyóre onoráre ki, ducmonor galottún ki neladde? Baricá nuaite baricá neladde. Hotá buzí faijjó né? Íte honó ARSAr supporter noó. Íte kuñir tonzimor supporter. Hotá buzí faijjó né? Tui zodi añár video fúnos, tui gom gorí fúnis. Tui ARSAr tonzimor supporter noó. Tui uggúa cúoror tonzimor supporter. Étolla tui hotá yián hoi faijjós de. Ei, añára ARSA supporter. Añára honódin ARSA supporter no. ARSAre zan mal diya foille ARSAre mumikká loi zaibálla doiyar bútore éçe añára. Allaye diya baró doiya banaiyé yó. Hotá buzí faijjós né? Gom gorí hanore, han kúliyóre fúnis. Tóile añárar mukóttu dó no neile, añára honó hálotot e Bormár loi agreement gorí Ruáingga koumoré hótom goijjum hoddé iín honódino golot hotá iín tuáñra no hoibi. Hotá buzí faijjós né? Ar honó báiye ende yiánoré ekmot aní, yiánoré amol aní, honó báiye ende zodi yiánoré biccác goródde zodi óile, onoráttu golot súñs óibo. Tóile yar bade zai, ARSAye zodi Bormár loiyóre zodi agreement goillé, habos fonna goillé, ARSAye honó hálotot ma ARSAye ezzone gorí faribó né? No faribó. ARSAr loiyóre agreement goittó sailé Bormaye zodi Ruáinggar hók, Ruáinggare fura hók, Ruáinggaye zeddúr niki demand loiyé, eddúr zodi diya forer hoilé, dibo hoilé, hale gorá foribó. ARSAre ze banaiyé, ARSAre zedún dece niki support gorér, ARSAre zedún dece ze tawán gorér, edún dec beggún loiyóre miliyóre Bormattún habos fonna gorá foribó. ARSAr loiyóre habos fonna goillé honó hálotor mazé no óibo. Ar ARSAye zodi Bormár loiyóre endilla habos fonna goittó ailé, ARSAr uore ki óibo de yián ARSAye zane. Hotá buijjón né? Tuáñra ziín niki golot hotá hoiyóre Ruáingga koumoré dúka dór, íinoré hoóidde. Ar añár Ruáingga koum ókkol, onorá eddúr biccác no goijjó, e hotá iínoré ekmot no ainnó. Honó hálotot Ruáingga koumoré, Ruáingga koume ziyán niki mamla goijjé, ARSAye ziyán niki Bormálla mamla goijjé, keis goijjé, keis yían abar uldha ARSAr gaar uore aníbo hoódde, yían búle yó biccác no zaiyó. ARSAye zodi endilla habos fonna zodi goittó sailé, ARSA hoddúrot zaiboi, ziyán niki Bormálla mamla goijjé, bisar goijjé, fura duniyaye ARSAr fidhoré mamla yían tulí dibo. Honó hálotot ARSA bekuf no, honó hálotor mazé Bormár loiyóre endilla habos fonna no óibo. Zoto hoibó houk ducmon ókkole, onorá Allar waste biccác no zaiyó bazi ókkol. Onoráre añár torfóttu ekkán request. Honó hálotot ARSAye Bormár loiyóre no milibó. Ziín niki cóoror tonzim, kuñror tonzim asé, iíne milibó de Bormár loiyóre. Ke Bormár loiyóre agreement tará goijjá asé. Cóoror tonzim ókkol Bormár loiyóre agreement goijjá asé. Honó hátiyar dóriya Arkanor mazé uçí no faribó, hátiyar dóri no faribó. Eén hoiyóre. Etolla e ARSAre e cóoror tonzime, e kuñror tonzime hótom goittó saádde. Hotá buzí faijjó né? Eddúr óile yíanor mazé buzí faijjó. Ar yar baade añár uggúa báiye Kukulingare ki juab diyé dé, yían ekkán fúni. Hotá buzí faijjó né? Onorá Allar kosom óidde onorá báiyain de murubbi ókkole añáre, Ruáingga koume e hotáre biccác no aníba. Honó hálotot ARSAye Bormár loiyóre ek óiyore Mogoré maribó hoddé honó hálotot biccác no zaiba. Mog adde Borma añárar ful ducmon, añárar hók tará mari goijjé dé. Tóile Kukulingare kessú juab diyé dé, iín ekkán fúno. Walaikum assalam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ó Kukuling. Ó Zulfikar Kukuling. Tui abar engiri engiri Ruáinggar mar kuwandi gala fura gelo. E Israelor Netanyahu de, Israelor Netanyahu de kalla óiyos. Israelor zen humki de, humki diyóre manúic nelaiyóre, Hamasor ata ehón Israelor military matá hóraf buli. Tui Ruáingga engka gorór dóre Kukuling. Hotá beci bodda bodda accíl, gal foli añáttu hotá wau. Yá ki? Uçé yar mazé kuar bil giyódde héçe tui mai háiyos. Buzílam. Fura duniya, Allaye dekí, fura Ruáinggaye dekí. Baad yar age, uçé zero point ot giyódde héçe tui mai háiyos. Tor hono, tui Ruáingga, añí Ruáingga. Tui Ruáinggar hodún, hodún am pablik ore, tuáñra waba sodori goríbolla, waba sodori thika rakíbolla buli. Tuáñra hodún gorib ganda Ruáinggar mar fuain kalla engori házar házar mora mari felor bera. Zenne Mog bagi asé, íba loi miliyóre Mog bagiré tá hodún Rohingyar mayor fuain dali dilo. Hé, sóinno hoin jahannamor rasta dóra dilo. Tukile duniyar rul hodin tui buzós de, no buzós. Duniyar rul buzí aijja kaferor doroza no baijja, Rosule no baijja. Allar nobiye Makkattú Modina zatte hijrot gori zargoi. Makkattú Modina zatte hijrot gori zargoi, Jibril aláihis salame hoiye, "Ya Rosul, tuñí mokhluk hátan no boinno. Allaye ziyán gore yían bálailla gore, yíanot hátan boinno," hoiye. Toi kukuli tui ki dórmo manos? Tor ek lombor mazé añí sual gorí, tengri Rohingyar mar boiyóre, tui ki sual, tui ki dórmo manos? Allar nobire zodi en hoito, "Ya Rosul, tui Feruwainna loi de Abu Jahilor fúañti tui milo goi," en hoito, toi tui Mog bagir loi milti buli hára zaito. Yá ARSA ye dec lok, no lok, yían ARSA genda. Tui ARSA ye ziyót así, amma tui Mog bagir loi ARSA zeçé asé, eçé furai bolla sóot dóile, fura oinno honnó uçú, kukuli. Fura de zanon né tui? Allattú honó uggwá mohluk, Allattú duniyaittú manúic ibáre mitti goríbar agottú hárator mazé hondilla moot óibo de Allar doftor leká asé. Lailatul Kodor, Sobe Kodor giyé de eçé leká asé. Ín Allar mazé lekí félaiye, honó foto dilla gorí háibo de. Tui uçá tor baf, tor funi. Zurulíkka mori giyé de Rohingyar gosob loi. Ín aijja foñsa galo hoiddé no. Fura nan cinga maincé, fura tor bafor detail hoi zar. Buijjó na? Tui ki goror baade? Hé? ARSA ye hoçé asé héçe, ARSA ye to tor hóti goijjé de no. Moholla asé tui, fura háilla Rohingya ye toré maribo saic. Mane, unduror ganottú undur tuli mara ódde, toré héilla gori maribo. Sai tákis tui. Toré tor maincé maribo de, ARSA ttú mara no foribo. Añí to bul hotá hoi. Toré, oñl haça ippar de, baade hodún samis mamis raikké dúne mari dibo de toré. Kiyá? Oinno hotókkal bordac goribo Rohingya ini. Mog bagir loi uçá tui abar sodori goribi. Rohingyar mar fuain dal banabi. Ini uggwá hotá na. Etolla hoidde Kukulingga, gom ói zabi tor iya, añára BJP ttú misil didde tui gom ói zabi, gom no ódde óile tor loi añára laiggé así. Tor zetodin gura giya bari, etodin así tor fisali añára. Añí er zonno tolla lak lak manúic toiyar óiye tor jan hofos goribolla. Tore Israilor, Israil mara tún maribo tore sai táki Israilor bom fori ar. Biyadob. Ei, iya, Zullik, Kukuling. Tore to beça salam don no da, beci bulbula, tu gollot iya salam di diyan da. Fura Rohingya koumore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ora Kukuling. Gom ói zagói. Gom óite tiya no lage, foisa no lage. Hotá ki hoiyí fúinno na? Tui Bangladecor mazé hodún mozlumor kemfor mazé ze tal cúru goijjós, Rohingya koum iíne bekufor, bekufor duar mazé dub maijjé de yían dekír. Aippa, saippa hodún loiya, ARSA ttú hodún munafek ottu dojjal neli giyé de, húnore tui hátot loiyóre Rohingyar bal foijjonto hári no faribi Kukuling. Tor añára mesej didde baár decóttu, tor bái Jarmanottú Israilla, tor bái, ite na ki nam? Israilor zenno giya asé ya, Israil Ibrahim, Israil Ibrahim híte hoiyé de hondilla, añára yó mari fari. E Rohingya iíne, e Bangladecor zobinor mazé tor fúañti sáadde de dojjalor fuzzi iíne no zane de. Ki hoiyé? Hoó de añára Rohingyare mari de thaim mazé tuáñra bordac gorí no fariba saiyó. Yá ki gorór de uçú? Zeçé zor héçe. Israil fíça hoban hoón no tui? Honó keda zaibar mazé beça nai, ibar de nai. Te aijja tui ki gorór? Etolla hoóidde, tor moot aiccé dé, duniyaittú hone hondilla gorí moribó dé hín insane ar zun tojurubagar ókkol asé ítara zane. Tui Rohingyar hátor mazé Israil mora moribi tui sai. Israilor military moredde dikkán na, Hamasor hátot, héndilla moribi tui. Tor thaim héndilla háñsaiyo beça. Buijjó né? Tui mastor Muhibbullah ar sun sun ar sar video goré di uçá manúic bekuf buli uçá ni? Manúic goru sora buli uçá ni? Rohingya koum goru buli uçá ni? Rohingya koum iín insán. Iínor 10 zonor bútore góli óre duwá bát hadi insán héndilla buzis. Tor dóil háiwan dé, tor dóil dojjal no. Buijjó né? Tor fúañti zun munafekor buzíye saádde, tui unor moot hondilla óibo dé sai tákis. Tor añára Bárot decóttu mesej didde, buijjó né? Tor báiye de fura Rohingya, 60 lak Rohingyare humki de, dumki diye héndilla toré didde añára elai. Añára fura 60 lak ducmon bointo no sai. Buijjó né? Añára beggún bái bái milto sai né? Mohot tui tor Israilor bonco ibáre añára kiyamotor din dó sai zaiyum añára. Buijjó né? Tui Rohingyar bútore zeto boro ekkán biyaram félai diyós. Buijjó né? Óine? Kintu Reza, Dojjal Reza Uddin naloi. Baade ar uggwá tungkinne thankin, baade kune selin telin hodún hulloiya burgar ucca loti loi. Tura dekíba, turar uore hondilla aiyé. Buijjó né? Biyadofor fuzzi ókkol uçá. Gom maincé goron uçá. Hé? Uçá raitte uçá, turattu namaz dua de nai. Añára fusár goijjí. Uçá Yahudir gucthi uçá, tura uçá. Mane, kuforor gucthi uçá. Tura musolman né? Haiwanor fuzzi hoçiyar uçá. Cúkuriya báiyain, onora to fúni faijjó. Toi sóiyi ibáye ziín niki hotá hoiyé, ibár nam to no hoi, ibá óde tarár elakar manúic. Wares bái, tarár elakar manúic. Íbaye biodata beggún zane de, tarár hákikot. Tóile íbaye zanattún ar íbaye hoiyé, cúndor hotá hoiyé, aññí yíanor mazé ekmot óiyi, íbar fúañti aññí yó así. Íbaye ziyán hoiyé, yíanor mazé aññí yó así. Tóile e kukulingaye aññí fura koumore yián zanai didde aziya, e kukulingaye Idor age lóti e RSO-r cúoror tonzim iínor manúic Arkanor zominor mazé fargai diyé, ki Bangladecor mazé tái no faredde. Bangladecor mazé cóntaracore dóredde tolla, Bangladecor cóntaras, Bangladecor uore zehón, Bangla cóntaracor uore zehón saf fori giyé goi, ehón Bangladecor cóntarace, cóntaras iín no rakíbo, ére Bangladecor mazé tái no farer. Tóile e kukulingaye iín RSO-r gunda ókkolore, militerire, Mogore besi félaiye. Tuáñrare yar age hoilam bazi ókkol. Ehón uddúa laci, cúkkurbare, bicídbare, e dui dinor mazé uddúa, e 3 mailot uddúa asé, e kukulingaye manúic foóñsaiye de, kuttar tonzimor manúic, cúoror tonzimor manúic. Iín añárattún dairek hóbor asé diya. E kukulingaye foóñsaiye de. Toi iín kukulingaye Rohingya koumor fuaindore mari félaidde noó niki, hókal ali hotá hoitó sailé. Éçe ziín niki di feçáiye, iín basi aái faribó né? Ziín niki Rohingya koumor taigar ókkol asé, iín zodi oinno Yahudi Nasara loiyóre añárar ziín niki ducmon asé, Rohingya koumor ducmon asé, iínor fúañti zodi miliyóre zodi ARSA-re maitto giyé hoilé, ARSA-ye ítarare eri dibó né? Eri nodibó honó hálotot. Toi ARSA-r gulir mukór mazé ítarare félai dilo de e kukulingaye. Baár decóttu ziín niki hoiyé, iíne cúoror tonzim ibáre hótom goríbolla bóli, ehón Bangladecót tái no farer, e Arkanor zominor mazé golai di, e cún cún hozar mara marer diya. 3 mailot uddúa ehón uddúa asé laci, 3 mailot asé ehón. E cúoror tonzimor manúic. Tóile acá gorí de añár zedún niki añár hókkor tonzimor Rohingya koumor taigar ókkol asó, onora e 3 mailor mazé cek goró, 3 mailore gíro, e cúoror tonzimor fuain lot faiba tuáñra. Iínore agottú brac goró, brac, brac. Hótom gorí félo, kiliyar gorí. Cúoror tonzim hoó diba, Arkanor zominor mazé faraiyé hoilé ekkuare cúoror fúañti di félo. Mogottu hána homi giyói, Bormattú hána homi giyói, itaráre cúor banaiyóre félai do. Goçor, goçor, goçor mari mari. Zeén niki Kuaindong Ulafer mazottú zibá niki maijjó, endilla mariyóre félo. Cúoror tonzim, cúoror tonzim bóli, Mogor tonzim bóli, Bormar tonzim bóli, iín ekzon uddá bad no diba. Rohingya thaigar ókkolore hoidde. Añár torfóttu Rohingya koumor thaigar ókkolore alok alok dua, alok alok cúkuriya. Onorá ziyán niki gorí dahór, onorá ziyán gorór, yíanor mazé añára ekmot. Añára onorár fúañti así, onorár fúañti añára así, onorár zeddúr niki zorulot asé, zorulotoré añára fura goríyum, Allah zodi fura gorá faile. Añára Rohingya koumor fuainde onorár zorulotoré fura goríyum, Allah zodi fura faile. Onorá fissá, fissá hái no mariba, fissá no saiba, muúmikká saiyóre muúmikká mariba de. Cúoror tonzim ók, Mogor tonzim ók, militarir tonzim ók, beggún añárar ducmon. Ziín niki ducmon tiní fati dol óiye, onorá uñciyare tákiba, onoráre maribá lagiyé de bóle, onorár uore Allah razi asé, onorá mariba de, onoráre maribá lagiyé, onorá mariba de. Bras gorí félai diba, bras gorí. Aññí Rohingya koumoré e hotágan hoiyúm, honó hálotot zindilla gorí zaibo zouk, zindilla Mogoré besibó besouk, zindilla militariré besibó besouk, honó hálotot Rohingya koumoré hótom goittó saá de iín honó hálotor mazé basi tái no faribó. Yián Rohingya koumor wada. Zeduggúne Rohingya koumolla ducmoni goríba, edún beggúnoré hótom goríbo de Allah ezzone. Allaye tuáñraré hótom goríbo. Allar modot loiyóre, Allar takot loiyóre, onorá cúoror tonzim ókkolóre hótom goríyum, goríyum, incáallahu taala. ARSA zindabad, Arkan zindabad. ARSA zindabad, Arkan zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone hoilé añárar cenelóre